Mengatasi batuk dengan obat herbal alami. Batuk adalah respon tubuh yang umum terhadap iritasi atau infeksi pada saluran pernafasan. Batuk adalah mekanisme pertahanan alami bagi tubuh kita untuk membersihkan lendir dan partikel asing dari saluran pernafasan. Batuk disebabkan oleh berbagai penyebab, termasuk infeksi virus atau bakteri, alergi, atau iritasi kimia. Kami akan membahas penyebab, akibat, serta obat-obatan herbal alami yang dapat mengatasi batuk itu sendiri. Penyebab batuk itu sendiri terdiri dari penjelasan berikut. Yang pertama, infeksi virus. Salah satu penyebab utama batuk adalah infeksi virus, seperti virus influenza dan rhinovirus. Seringkali menyebabkan batuk sebagai salah satu gejalanya. Yang kedua, infeksi terhadap bakteri. Beberapa infeksi bakteri seperti bronkitis atau pneumonia juga dapat menyebabkan batuk. Misalnya, pneumonia adalah salah satu bakteri yang mengakibatkan batuk berdahak. Yang ketiga, alergi. Alergi biasanya terjadi pada beberapa orang, seperti alergi serbuk sari, debu, atau bulu hewan, yang dapat memicu batuk alergi yang seringkali berlangsung lebih lama. Akibat batuk itu sendiri, yang pertama, gangguan pernafasan, yaitu gangguan pernafasan itu sendiri. Batuk yang berkepanjangan dapat menyebabkan gangguan saluran pernafasan dan menyebabkan iritasi tambahan. Yang kedua, kurangnya kualitas untuk tidur. Gangguan tidur sendiri, batuk yang terjadi terutama pada malam hari dapat mengganggu tidur dan mengakibatkan kelelahan. Yang ketiga, kualitas hidup menurun. Batuk yang parah atau kronis dapat mempengaruhi kualitas hidup dengan mengganggu aktivitas sehari-hari dan produktivitas yang mengganggu karena batuk itu sendiri. Virus dan bakteri yang menyebabkan batuk. Sebelumnya kami sudah membahas yang pertama, virus influenza. Nah, virus influenza ini adalah penyebab umum bagi orang yang batuk bersama dengan gejala lainnya, seperti demam, pilek, nyeri otot. Lalu yang kedua, rhinovirus. Ini adalah virus yang sering menyebabkan infeksi saluran pernafasan atas dan batuk itu sendiri. Lalu obat herbal alami apa sih untuk mengatasi batuk itu sendiri? Ada beberapa obat herbal alami yang dapat membantu mengatasi batuk dan meredakan gejalanya. Berikut adalah beberapa di antaranya dan kandungan yang membantu dalam menyembuhkan batuk itu sendiri. Yang pertama, jeruk nipis. Kandungan yang membantu dalam jeruk nipis itu sendiri, jeruk nipis mengandung asam sitrat. Jeruk nipis juga terkenal sebagai bahan alami untuk mengatasi batuk karena mengandung asam sitrat yang mampu mengencerkan dahak, membantu juga membaikkan batuk itu sendiri. Yang kedua, madu. Madu memiliki sifat antimikroba. Madu efektif
dalam mengatasi batuk akibat infeksi saluran pernafasan atas. Madu juga mampu meredakan peradangan tenggorokan dan mengurangi kebutuhan antibiotik pada tubuh. Yang ketiga, jahe. Jahe memiliki sifat anti-inflamasi. Jahe meredakan batuk secara alami berkat anti-inflamasi alaminya. Ini juga membantu mengendurkan otot tenggorokan, membantu juga meredakan batuk itu sendiri. Yang keempat, kumur dengan air garam. Kandungan yang membantu air garam membantu meredakan sakit tenggorokan dan mengeluarkan lendir. Kumur dengan air garam meringankan rasa sakit pada tenggorokan dan mengurangi lendir yang menumpuk pada tenggorokan itu sendiri. Yang kelima, daun time. Daun time mengandung zat senyawa flavonoid. Daun time efektif mengatasi batuk kronis berkat kandungan flavonoid di dalamnya yang mengendurkan otot tenggorokan itu sendiri. Yang keenam, nanas atau bromelain. Kandungan yang membantu bromelain dalam nanas memiliki sifat anti-inflamasi dan mukolitik. Anti-inflamasi dan mukolitik. Penjelasannya, bromelain dari nanas membantu melunakkan lendir dan mengeluarkan dari tubuh serta meredakan batuk itu sendiri. Yang ketujuh, kunyit. Kandungan yang membantu. Kunyit memiliki sifat anti-inflamasi. Kunyit efektif meredakan batuk untuk orang dewasa berkat sifat anti-inflamasinya. Kunyit bisa dikonsumsi dalam bentuk air, perasan, atau bubuk, ditambah dengan air hangat dan madu. Yang ke-8, daun mint. Daun mint membantu meredakan batuk. Penjelasannya, daun mint itu sendiri digunakan dalam teh hangat untuk meredakan batuk. Yang ke-9, yogurt. Kandungan yang membantu. Yogurt mengandung prebiotik yang mengoptimalkan sistem imun tubuh. Penjelasannya, yogurt membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh, mempercepat pemulihan batuk yang berkepanjangan. Yang ke-10, air hangat. Kandungan yang membantu. Air hangat membantu mengencerkan lendir. Air hangat membantu mengencerkan lendir serta meredakan batuk yang membandel. Yang ke-11, teh kamomil. Teh kamomil kandungan juga membantu mengatasi peradangan tenggorokan dan meredakan batuk itu sendiri. Efek samping dan peringatan. Jeruk nipis itu sendiri memiliki efek samping dan peringatan. Yang pertama, jeruk nipis. Jeruk nipis jika dikonsumsi secara berlebihan dapat merusak enamel gigi. Hindari jika Anda memiliki masalah lambung atau reaksi terhadap jeruk nipis. Yang kedua, madu. Tidak boleh diberikan kepada anak di bawah usia 1 tahun karena resiko botulisme. Pilihlah madu murni untuk meredakan batuk itu sendiri. Yang ketiga, jahe. Dalam jumlah berlebihan, jahe menyebabkan iritasi terhadap lambung. Hindari jika Anda memiliki masalah pada perut atau refluks asam. Yang keempat, kumur dengan air garam. Sebaiknya tidak dilakukan oleh anak kecil atau orang dengan tekanan darah tinggi. Yang kelima, nanas atau bromelain. Beberapa orang mungkin memiliki alergi terhadap bromelain. Sebelum mengkonsumsi nanas, konsultasikan dengan dokter sebelum mengonsumsi suplemen atau nanas itu sendiri. Yang keenam, kunyit. Hindari kunyit jika Anda memiliki gangguan lambung atau alergi terhadapnya. Yang ketujuh, daun peppermint. Daun
daun mint. Hindari daun mint jika Anda memiliki GERD atau reflux asam. Yang ke-8, yogurt. Pastikan yogurt tidak mengandung gula yang berlebihan. Yang ke-9, hindari air hangat yang terlalu panas untuk mencegah luka pada mulut dan tenggorokan. Zat kimia yang membantu proses menyembuhkan batuk. Yang pertama, asam sitrat dalam jeruk nipis membantu mengencerkan lendir. Yang kedua, senyawa antimikroba dalam madu membantu melawan infeksi. Yang ketiga, gingerol dalam jahe memiliki sifat anti-inflamasi. Yang keempat, dari nanas itu sendiri, bromelain dalam nanas memiliki sifat anti-inflamasi dan mukolitik. Yang kelima, kunyit mengandung kurkumin yang memiliki sifat anti-inflamasi. Pastikan untuk memeriksa kandungan dan mengikuti petunjuk penggunaan dengan bijak. Konsultasikan dengan profesional kesehatan jika Anda memiliki kondisi medis yang serius atau sedang mengonsumsi obat-obatan lain.